G'uiˬsha uiˍ jaˇ ve awˬ lawn k'o, liꞈ hpu shiˍ leh laiˉ ceuˬ hkuˇ dawˬ leh teˇ hpaˍ shiˍ ve awˬ ceuˬ cawˬ la htaˇ, kawˆ tuˬ cawˬ ve k'oˆ chi. Yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ ရာဇဝင် awˬ lawn baˬ kaꞈ ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma awˬ lawn baˬ le le. Leuˉ leh ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ ve G'uiˬsha yehˇ ve haꞈ haˉ k'aw hkanˍ suh tiˉ baˬ ve maˇ oˬ ve baˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve kanˇ paˆ awˬ lawn chi baˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi nyi jaˇ ve yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw liꞈ hpu cawˇ e teˇ hpaˍ cawˬ ve G'uiˬsha kanˇ paˆ awˬ hk'aw hk'e te gu na g'a ve, G'uiˬsha kanˇ paˆ awˬ hk'aw hk'e te leh ngaˬ hui gu na g'a ve teˇ g'aꞈ g'a ve, chi teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ lo yaꞈ nyi loˍ jaˇ mehˍ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw kaꞈ. Pawˇ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo teˇ g'aꞈ hpehꞈ shaˍ kaꞈ cawˬ ve mehˍ. Lehˬ, teˇ hpaˍ hpaˍ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ mawˇ ca te nyi ve, laꞈ hk'aˇ ca nyi ve ceˇ. Lehˬ, ngaˬ hui laiˉ ceuˬ cawˬ ve teˇ g'aꞈ caˉ daꞈ leh, shaˉ hoꞈ ca yuˬ leh ca te ve ceˇ. Chi teˇ hpaˍ hpehˇ tcuh ve, chi teˇ hpaˍ ponˬ g'a hpehꞈ tuˬ cawˬ G'uiˬsha kanˇ paˆ awˬ hk'e maˇ heˆ k'o hk'e te ponˬ g'a. Yaꞈ nyi chaw teˇ g'aˇ k'o, gu na ve teˇ hpaˍ g'a htaˇ cawˬ ha leh yuˇ yaˇ k'oˆ leh G'uiˬsha chiˇ mvuh hk'aw lo hpehꞈ chehˇ laˇ. A ve tawˇ leh G'uiˬsha kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve teˇ hpaˍ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ, yaꞈ nyi nawˬ k'o awˬ shehˍ htaˇ hpehꞈ la leh tawˇ maˉ nawˬ hk'aw lo yawˇ e a naˬ hpehꞈ la ve naˉ, cancer a naˬ hpehꞈ la maˇ le hpehꞈ la htaˇ, lehˬ gu maˇ na g'a ve a naˬ hpehꞈ la htaˇ, nawˬ k'o G'uiˬsha kanˇ paˆ te leh na e la ve k'o lo nawˬ, oˇ htaˇ nawˬ aˬ htoꞈ ma loˍ le, nawˬ gu na e laˇ tuˬ tiˉ loˍ maˇ heˆ laˇ tehꞈ a shaꞈ teꞈ lo. Chi a ma yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo lehˬ, chaw chi hk'e teˇ hpaˍ maˇ na g'a ve ceh kaꞈ, Peˍtruˆ oˇ ngaˇ ca leh maˇ g'a leh g'a maˇ ceh taˇ nyi sheˍ k'o naˉ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'o ngaˬ hui dawˇ leh te leh ponˬ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ laiˉ maˬ cawˬ ve Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ tuˬ kaꞈ, chi teˇ hpaˍ G'uiˬsha ngaˬ hui ponˬ la htaˇ Peˍtruˆ k'oˆ leh, Oˇ, Jawˇmawˇ, ngaˬ venˇbaˆ uiˍ jaˇ ve chaw, ngaˬ nawˬ maˇ keunˍ ve chaw ngaˬ geh a ciˉ tawˆ k'ai laˇ k'oˆ ve. Teˇ hpaˍ chi a ma yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ lo chi hk'e nyi mawˬ la tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ lonˉ ma teˇ maˬ dawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ awˉ lawˉ tuˬ awˬ tehˬ awˬ na bawˬ daꞈ hpuˇ daꞈ tuˬ chi a yeˇ uiˍ jaˇ naˍ baꞈ teˇ maˬ le. Yaꞈ nyi chaw yaˇ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ kanˇ paˆ hpu shi te leh, te maˇ g'a hk'a piˇ cawˬ mehˍ chaw yaˇ awˬ hk'aw lo le. Tawˇ pa nawˬ venˇbaˆ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ, nawˬ venˇbaˆ caˉ daꞈ leh nawˬ hpu shi leh vuiˬ baˬ g'a laˇ. Maˇ g'a. Bon lawˬ hk'e leh nawˬ te baˬ g'a laˇ, maˇ te baˬ g'a. Venˇbaˆ awˬ hk'oˆ hpehꞈ mawˬ laˇ awˬ hk'e tuˬ chi teˇ hpaˍ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui nawˬ vuiˬ baˬ g'a le. Nawˬ ve daꞈ ve awˬ ceuˬ caˉ daꞈ leh nawˬ bon laˇ awˬ tuˬ nawˬ te g'a le. Te maˇ g'a le. A shu tiˉ te le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ te tiˉ te g'a ve. Miˬguiˬ hk'oˆ hpu shi mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ ve, miˬguiˬ hk'oˆ taˇ k'oˆ sheˍ. Yaꞈ nyi htaiˇ mvuhˇ miˬ ve awˬ chi laˬ maˇ k'oˆ, awˬ ha laˬ maˇ k'oˆ, awˬ hiˉ laˬ, nawˬ htaꞈ piˇ laˇ leh nawˬ venˇbaˆ vuiˬ baˬ maˇ a shu te g'a le, teˇ g'aˇ te maˇ g'a. Awˬ bon awˬ hk'aw leh G'uiˬsha te laˇ peuˬ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ suhˍ leh ngaˬ hui tsuhˇ tuˬ tsuhˇ kehˬ laˇ leh, lehˬ chi teˇ maˬ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui chi a ma ve teˇ hpaˍ, G'uiˬsha uiˍ jaˇ ve venˇbaˆ yaˇ te leh G'uiˬsha yaˇ hpehꞈ la tuˬ, ngaˬ hui te maˇ g'a ceh G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te laˇ le. Oˇ ve kanˇ paˆ htaꞈ caˉ daꞈ leh kaꞈ, yaˇ ve teˇ htaˇ ngaˬ hui G'uiˬsha bon hk'aˬ ma chiˇ mvuh tuˬ cawˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ maˇ hpuˇ daꞈ sheˍ ceh ceh ngaˬ hui nyi ma uiˍ chehˇ tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ nawˬ maˇ meuˆ daꞈ sheˍ, nawˬ a shaꞈ teꞈ k'o nyi ma uiˍ chehˇ sheˍ tuˬ yoˬ. Lehˬ chi a ma lo yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ lo Peˍtruˆ yawˇ tawˆ la ve tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ chi lehˬ, yawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ chaꞈ naˍ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo tawˆ la ve tawˇ hkawˇ maˇ heˆ. Yawˇ awˬ hk'aw lo maˇ te g'a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ caˉ daꞈ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ te piˇ G'uiˬsha yaˇ hpu hpehꞈ ve htaꞈ, yawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ taˍ uiˍ ve, yawˆ yan ve, kawˆ ve awˬ hk'aw te leh ngaˬ hui tawˆ la ve tawˇ hkawˇ le. Awˬ lawn k'o, yawˇ cawˬ, yawˇ awˬ to ve maˇ keunˍ ve G'uiˬsha mehˆ suhˍ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ awˬ to yawˇ mawˬ leh G'uiˬsha mehˆ suhˍ yaw laˇ ve tawˆ la ve tawˇ hkawˇ. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui kaꞈ ve teˇ hpaˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ tehꞈ na shiˍ la leh, meuˇ daꞈ k'aw daꞈ la ve teˇ htaˇ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'o ngaˬ hui hk'aˬ hk'e ve chaw hpehꞈ ve shiˍ la leh, leuˉ leh Peˍtruˆ ve tawˇ hkawˇ hk'a shuˍ ve chi teˇ hpaˍ chi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'o tawˆ la tuˬ yoˬ le. Chi lo ngaˬ hui liꞈ hpu hk'aw ci htaˇ, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te g'a mawˬ le. Iˉsaˍyaˆ, sheh, bon kuˬ hkawˇ k'ai ve le. G'uiˬsha ve bon yehˬ k'ai ceˇ yaꞈ nyi hk'e le G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ k'ai leh awˬ bon ca lawˬ ve G'uiˬsha oˉ k'oˍ ca piˇ htaˇ, yawˇ aˬ htoꞈ ma mawˬ le. Awˬ laꞈ kuˉ lehˬ cawˬ leh, Hkeˍruˆbeˍ k'oˆ ve mvuhˇ naw ma teˇ yanˇ, oˇ ve G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ taˇ k'oˍ awˬ hk'aw lo lehˬ cawˬ ve awˬ hk'aw lo yawˇ k'ai htaˇ, yawˇ mvuhˇ naw ma teˇ yanˇ mawˬ ve, oˇ kaˬ lo yawˇ G'uiˬsha ve awˬ ve bon kanˇ paˆ awˬ ceuˬ g'a mawˬ ve, daꞈ kehˬ jaˇ daꞈ kehˬ jaˇ shehˆ pawˆ hk'e te leh yawˇ mawˬ ve awˬ hk'aw lo chiˇ mvuh chehˇ htaˇ ceh, yawˇ chi G'uiˬsha ve chaw teˇ g'aˇ yoˬ. G'uiˬsha yehˇ ve tcuh kaˍ paˍ prophet, G'uiˬsha mehˆ suhˍ gaˬ htaˇ oˇ yawˇ chi bon lawˬ chehˇ htaˇ htaꞈ mawˬ le. Yawˇ ve meuˇ g'uiˬ chi hk'aˬ ma chaꞈ chiˆ jaˇ ve mawˬ ve ceh, venˇbaˆ yaˇ teˇ hpaˍ geh chehˇ leh yawˇ ve meuˇ g'uiˬ hk'aˬ ma yaw chehˇ ve, awˇ yaw ve mawˬ la ve G'uiˬsha mehˆ suhˍ. Oˇ htaˇ yawˇ ve meuˇ g'uiˬ chi daꞈ kehˬ la tuˬ hk'oˆ lo ma tcuh yaˇ teˇ g'aˇ laꞈ a miˬ lehˬ, shiˉ uiˍ teˇ hpaˍ yuˬ leh yawˇ ve meuˇ g'uiˬ a ca dawˬ la htaˇ yawˇ meuˇ g'uiˬ daꞈ kehˬ la ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ nawˬ g'aˇ hteꞈ a shaꞈ teꞈ la htaˇ, Peˍtruˆ hk'oˆ hk'a shuˍ lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ngaˬ hui ve meuˇ g'uiˬ laˇ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ hk'aˬ ma chaꞈ chiˇ chehˇ ve chi leuˉ leh nyi mawˬ la g'a ve, oˇ ve htaˇ ngaˬ hui leuˉ leh daꞈ kehˬ ve chaw lehˬ, chi pa taw G'uiˬsha yaˇ hpehꞈ hpehꞈ shaˉ ve teˇ hpaˍ, htaiˍ hk'awꞈ g'a ve k'oˆ htaˇ hk'a tawˆ leh htaiˍ hk'awꞈ g'a chaw bon naˉ awˬ pon ve ceh mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ nyi ma chi teˇ maˬ chi pa tuˬ loˍ ve mehˍ. Nawˬ ngaˬ G'uiˬsha hpehꞈ htaˇ bon naˉ awˬ ceh pon ve maˇ heˆ. Nyi ma chi teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ ngaˬ hui peˬ pa tuˬ loˍ ve lehˬ, chi pa taw peˬ pa tuˬ loˍ ve chi teˇ maˬ caˉ daꞈ leh, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ jiˆ leh g'aˇ hteꞈ a shaꞈ teꞈ htaˇ, ngaˬ hui G'uiˬsha mehˆ suhˍ awˬ hk'aw lo daꞈ kehˬ ve awˬ ceuˬ g'a ve le. Ca pa cawˬ lo ngaˬ hui Moˉseˍ G'uiˬsha kuˬ ve chaw teˇ g'aˇ, Siˉnaˆ hk'aw yawˇ yawˬ hawˉ leh Siˉnaˆ hk'aw awˬ hk'aw lo, awˬ hkuiˉ puiˍ hk'aw lo a miˬ toꞈ chehˇ ve suhˉ beuꞈ teˇ maˬ g'a mawˬ ve ceˇ, suhˉ beuꞈ teˇ maˬ lehˬ, suhˉ beuꞈ teˇ maˬ chaw dawˇ ehˍ hk'aˇ a miˬ toꞈ chehˇ ve naˉ. Oˇ htaˇ yawˇ chi awˬ k'ai ve teˇ htaˇ, G'uiˬsha yawˇ hk'aw ve chi daꞈ kehˬ ve awˬ ti, nawˬ ve hkuiˉ naꞈ k'ai k'oˆ piˇ ve lehˬ, G'uiˬsha chehˇ leh G'uiˬsha ve toꞈ chehˇ ve a miˬ yawˇ g'a mawˬ htaˇ, yawˇ hk'aw lo hkuiˉ nuˆ k'ehˆ ve hk'aˬ ma daꞈ kehˬ jaˇ ve G'uiˬsha lehˬ, chi pa taw yawˇ hkuiˉ nuˆ tcuhˉ kaꞈ yawˇ cawˬ G'uiˬsha leuˆ ve daꞈ kehˬ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, hk'a hkuiˉ nuˆ k'awꞈ g'a k'ehˆ sheˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kaꞈ hkuiˉ nuˆ k'oˆ a htoꞈ ma k'oˆ gaˇ lehˬ, G'uiˬsha pa taw ngaˬ hui nyi ma k'oˆ chehˇ ve. Awˬ lawn nyi ma chi teˇ maˬ chi G'uiˬsha awˬ ha hpu kanˉ te kuiˬ g'a nawˬ ve nyi ma, venˇbaˆ teˇ Saˍtanˍ kanˉ te kuiˬ g'a nawˬ ve nyi ma, chaꞈ chiˆ jaˇ ve awˬ ti kaꞈ nawˬ ve nyi ma lehˬ, chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha mehˆ suhˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ g'aˇ hteꞈ jiˆ loꞈ leh ngaˬ hui shiˍ la meuˇ daꞈ k'aw daꞈ laˇ k'o, ngaˬ hui hk'aˬ ma g'a gu chehˇ ve, hk'aˬ ma maˇ daꞈ kehˬ ve, hk'aˬ ma gu tuˬ loˍ jaˇ ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui nyi mawˬ la leh, Peˍtruˆ hk'e ve le, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ paw htaˇ-oˬ, lehˬ chi hk'e chi hk'e oˇ hk'e te chehˇ ve, ngaˬ puiˉ a ceh cheuˬ ve te chehˇ ve teˇ hpaˍ yaꞈ nyi maˇ heˆ lawˬ k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui nyi mawˬ la leh, a shaꞈ teꞈ g'a la tuˬ yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ tehˬ na hpuˇ daꞈ ve Htoˉmaꞈ lehˬ, suh hk'e k'awꞈ te la maˇ yonˍ puiˉ chaw, yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve nyi kuˇ leh laꞈ sheh k'oˆ ve geh cuˇ haiˇ teˇ hpaˍ htaꞈ co cuˇ htaꞈ haiˇ g'a mawˬ htaˇ, chi lehˬ ngaˬ ve G'uiˬsha, ngaˬ ve Jawˇmawˇ k'oˆ ve, chi htaꞈ yawˇ k'oˆ leh mawˬ a ve le, k'oˆ ve leh hkanˍ yuˬ a ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ a ve teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ tehꞈ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chi maˇ oˬ ve shaꞈ teꞈ maˇ teꞈ chehˇ htaˇ le, co ha hpawˇ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ nyi ma uiˍ gu hpfuhˇ ve chi cawˬ ve mehˍ. Lehˬ, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o ngaˬ hui laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ k'o G'uiˬsha geh laˬ leh oˉ k'oˍ pui chehˇ ve, G'uiˬsha ve chaw Hkriꞈ yaˇ tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ma aˬ htoꞈ ma maˇ le, nyi ma uiˍ k'oꞈ ve maˇ ve, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ maˇ na gaˇ ve. Lehˬ, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ leh gu peˬ pa ve maˇ na gaˇ. Lehˬ, nyi ma uiˍ k'oꞈ maˇ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ kuiˬ chi i jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi lehˬ, G'uiˬsha mehˆ suhˍ hk'aw lo, chi pa taw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ hk'aw lo, ngaˬ hui dawˇ hpfuhˆ k'oˆ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui hk'a dehꞈ dawˇ hpfuhˆ kuiˬ loˍ loˍ ve le. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ leh meuˇ htaˇ, Charlotte Kabas k'oˆ ve, Doctor Kabas k'oˆ ve naˉ, ca ve chaw, g'uiˬ law sha law cheu jaˇ ve Charlotte, maˍ kaꞈ cheu jaˇ ve Charlotte, teˇ htaˇ gaˬ leh yawˇ Liꞈ hpu cawˇ e lonˉ teˇ maˬ k'ai ve, Liꞈ hpu cawˇ e awˬ meh hpu cawˇ e teˇ maˬ k'ai leh, oˇ kaˬ lo g'uiˬ law sha law awˬ lawn maˍ piˇ leh yawˇ jehˬ daꞈ tuˬ ve teˇ htaˇ, cawˇ e yaˇ teˇ g'aˇ teˇ hpaˍ chaw, cawˇ e yaˇ teˇ g'aˇ chaw chi hk'e na ve ceˇ. Ca la lo yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ tehꞈ k'oˆ ve hpaˍ shaˍ awˬ liˇ awˬ hk'aw lo ceˇ, Hkriꞈ yaˇ tehꞈ k'oˆ ve awˬ hk'aw lo a yeˇ uiˍ jaˇ ve, lehˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve, kaꞈ shaˉ caˆ uiˍ jaˇ ve, a yeˇ uiˍ jaˇ ve aˬ htoꞈ ma le, maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ ve. Oˇ htaˇ, hk'aw maˇ cawˬ cawˬ Shaˍlonˉ geh, oˇ Shaˍlonˉ cawˬ, lawˇ teˇ kaꞈ hpehꞈ leh g'uiˬ law sha law caˉ daꞈ leh cheuˬ jaˇ pa taw, awˬ tcuhˉ taˉ ve tawˇ hkawˇ k'awꞈ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ maˇ awˬ chi te law na chehˇ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ Shaˍlonˉ chi tu leh ehˉ ve yoˬ kaꞈ k'awꞈ piˇ leh, lehˬ, Yeˍsuˆ nawˬ htaꞈ haꞈ ve ngaˬ haꞈ ve Liꞈ hpu pa taw ngaˬ g'a shiˍ ve k'oˆ ve tehꞈ k'awꞈ piˇ ve. Lehˬ, yaˇ ehˉ teˇ hkawˇ yoˬ naˉ, hk'a ma daꞈ ve teˇ hkawˇ. Lehˬ, Yeˍsuˆ ngaˬ haꞈ ve Liꞈ hpu te leh ngaˬ haꞈ maˍ laˇ ve pa taw ngaˬ shiˍ ve k'oˆ ve. Lehˬ, chi pa taw oˇ ve ceh k'oˆ piˇ ve. Chi pa taw cawˬ lo ngaˬ hui tawˇ hkawˇ chi ceh k'awꞈ piˇ ceh hk'a ma daꞈ ve tawˇ hkawˇ. Liꞈ hpu yaˇ teˇ hpaˍ cawˬ lehˬ, kaꞈ ceh peuˬ ceh a ve. Lehˬ, cawˬ lo teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ hk'aw lo, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ geh lawˬ chehˇ awˬ ceuˬ chi uiˍ jaˇ ve lehˬ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ cawˬ maˇ heˆ a. Uiˍ jaˇ ve ngaˬ hui sheˍ liꞈ puiˉ ve chi ve awˬ ceuˬ kaꞈ maˇ heˆ aw le. Uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, miˬguiˬ hk'oˆ ve chaw yaˇ ve awˬ ceuˬ k'oˆ kaꞈ maˇ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui geh lawˬ chehˇ teˇ ceuˬ tiˉ cawˬ ve, ngaˬ hui yaˇ ehˉ hk'a shuˍ te leh nyi ma taˍ te leh a shaꞈ teꞈ kuiˬ lo lehˬ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo nyi ma uiˍ ve teˇ hpaˍ yuˬ baˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ mehˆ g'uˇ suhˍ lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ a shaꞈ teꞈ leh, yaˇ ehˉ hk'a shuˍ a shaꞈ teꞈ puiˉ ve lehˬ, yonˍ puiˉ ve leh, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve a shu ve g'aˇ tuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ lehˬ, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw a shaꞈ teꞈ htaˇ nyi mawˬ puiˉ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ heˆ k'o maˇ hpehꞈ lawˬ k'oˆ ve, G'uiˬsha maˇ heˆ k'o maˇ hpehꞈ lawˬ k'oˆ ve, chi hk'e ve a shaꞈ teꞈ tawˆ ngaˬ hui htaꞈ ngaˬ hui leh a shaꞈ teꞈ tcuh gaˇ ve le. Chi awˬ lawn nawˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ chehˇ ve, chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ nawˬ liꞈ hpu kaꞈ maˇ g'aw, bon kaꞈ maˇ lawˬ k'o, oˇ ve chaw nawˬ tehꞈ taˇ chehˇ ve laˇ. Lehˬ, awˬ lawn awˬ ha hpu G'uiˬsha nawˬ hk'aw chehˇ ve chaw chehˇ maˇ g'a k'oˆ ve, liꞈ hpu g'aw ve, bon lawˬ ve, lehˬ chi teˇ hpaˍ caˉ daꞈ leh, chi cehˇ kaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui maˇ bvuhꞈ maˇ shiˉ leh a shaꞈ teꞈ dawˇ nyi tuˬ cawˬ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ. Chi awˬ lawn yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ htawˇ kaꞈ Peˍtruˆ hk'e le k'oˆ g'a tuˬ ve chaw, leuˉ leh G'uiˬsha yawˇ htaꞈ yehˇ g'a ve chaw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ lawn g'awˇ teˇ g'aˇ yehˇ g'a chaw, tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ pa taw, oˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ oˇ hpehˇ leh chaw, awˬ bon taˍ leh oˇ kaꞈ hk'a dawˬ hpehˇ leh kaꞈ g'a ve Peˍtruˆ maˇ k'oˆ leh, a shu leh awˬ shehˍ hpaˇ ve aꞈ maˇ taˍ leh k'oˆ te leh, yawˇ venˇbaˆ yawˇ nyi mawˬ la leh, venˇbaˆ hk'aˬ ma uiˍ jaˇ yawˇ g'aˇ tuˬ kaꞈ nyi mawˬ la ve chaw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ laꞈ g'awˇ hk'a shuˍ te leh awˬ laꞈ g'awˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ awˬ hpu ve leh yehˇ ve le. Awˬ viˉ paˍ chi pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ kaꞈ ngaˬ geh tawˆ k'ai-oˬ k'oˆ ve, ngaˬ lehˬ venˇbaˆ uiˍ jaˇ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve, k'oˆ lo hk'e le, ngaˬ lehˬ venˇbaˆ yaˇ awˬ hk'aw lo chi hk'e venˇbaˆ uiˍ jaˇ ve chaw, yawˇ shaˍ tiꞈ shaˍ meuˇ daꞈ k'aw daꞈ la htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo oˇ hk'e te bawˬ la leh shiˍ la ve chaw, yawˇ leuˉ leh meuˇ daꞈ k'aw daꞈ la ve pa taw le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ shiˍ ve teˇ ceuˬ lo uiˍ la ve pa taw, yawˇ k'oˆ ve k'oˆ gaˇ ve le. Chi awˬ lawn yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha yehˇ g'a ve chaw teˇ g'aˇ k'oˆ htaˇ, ngaˬ puiˉ awˬ ceuˬ ngaˬ shiˍ peuˬ k'oˆ ve aꞈ kehˉ, yaꞈ nyi ngaˬ chaw loˍ jaˇ ceˇ cawˬ, g'aˇ nuˇ jaˇ ceˇ cawˬ G'uiˬsha mehˆ suhˍ lehˬ, G'uiˬsha ga laˇ hk'e k'o kaꞈ a shaꞈ teꞈ maˇ g'a, hpehꞈ k'ai maˇ g'a. Lehˬ chi awˬ lawn teˇ g'aˇ le, teˇ naꞈ yuˬ ve teˇ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ hui ga laˇ tuˬ loˍ ve, ngaˬ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui bawˬ la leh ngaˬ ga laˇ tuˬ kaꞈ loˍ ve, ngaˬ g'aˇ nuˇ teˇ hpaˍ caˉ daꞈ leh ngaˬ ga laˇ tuˬ leh uiˍ la tuˬ loˍ ve k'oˆ ve, teˇ hpaˍ ngaˬ hui hkanˍ ve leh a shaꞈ teꞈ g'a ve chaw teˇ g'aˇ le hpehꞈ tuˬ, yaꞈ nyi awˬ lawn chi teˇ hpaˍ caˉ daꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve teˇ geh bon lawˬ. Paˍ-oˬ, laiˉ pawˆ laiˉ pawˆ ngaˬ hui a shu hk'aˇ nyi ma uiˍ bon leh a shaꞈ teꞈ ve teˇ hpaˍ, ngaˬ a shaꞈ teꞈ baˆ cawˬ cawˬ taˍ ve awˬ lawn k'o, ngaˬ a shu ve awˬ g'aˇ shaˉ, a shu ve cuˇ mehˍ, a shu ve hpu shiˍ caˉ daꞈ leh, ngaˬ hk'aˇ ngaˬ a shaꞈ teꞈ g'a k'oˆ ve dawˇ hk'aˇ teˇ maˬ laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ cawˬ chehˇ ve yoˬ. Awˬ lawn ngaˬ hui nawˬ yaˇ paˍ hpehꞈ peuˬ htawˇ kaꞈ, hpehꞈ peuˬ k'oˆ htawˇ kaꞈ, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ hpuˇ daꞈ sheˍ teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ maˇ ve pa taw, leuˉ leh nawˬ htaꞈ hpuˇ daꞈ peuˬ htawˇ kaꞈ, ngaˬ a shaꞈ teꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui meuˇ daꞈ k'aw daꞈ ve maˇ cawˬ la pa taw, teˇ hpaˍ hpehꞈ chehˇ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ tawˇ hkawˇ chi htaꞈ g'a kaˇ htaˇ, awˬ tehˬ awˬ na ve teˇ le kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na meuˇ daꞈ k'aw daꞈ leh shiˍ daꞈ ve teˇ ceuˬ leuˉ leh a shaꞈ teꞈ k'ai leh, yaꞈ nyi Peˍtruˆ ve hkanˍ yuˬ ve tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh ngaˬ hui kaꞈ hkanˍ yuˬ leh a shaꞈ teꞈ k'ai puiˉ htaˇ hk'a gaˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ bon taˍ leh sheh k'ai laˇ. Yeˍsuˆ ve htaꞈ cuˇ leh lawˬ ve yoˬ.